mi picing hi ta. Summawk zat pheng loin mailam hun ading tawh ngaihsunin na zek theih hun hong tun ciang nang a picing hi ta teh. A thupi lote ah hun mawk beisak loin a kisam lote le thumaante bekah daitakin sep na kipat theih ciangin nang a picing hi ta teh. Nang thangpaihna na pulakkhiat sangin mi puak lungsim vangikte na ngaih theih hun a tun ciangin nang a picing hi ta teh. Kizep kithawi nading vante na lei sangin pilna hong pia ding na le vante na leinop hun hong tun ciang nang a picing hi ta teh. Facebook tung khawngah na hehna le na khasiatnate na koih sangin mi phattuampih ding laite na at theih ciangin nang a picing hi ta teh. Thu nengnengte ah heh thei nawn lo, maisak ding lamsang na thahat mahmah ciangin nang a picing hi ta teh. Mi khat tungah hehna peuh Facebook tungah tung nawn loin nang le nang in na sungah na kepzawh ciangin nang a picing hi ta teh. Deihsakna takpi tawh mi huhna pia in ngah kik ding na lamet nawn loh ciang bekin nang a picing hi ta teh. Mawhpuak tampi na neih hangin khat zong pelem loin na zawh nang na hanciam ciangin nang a picing hi ta teh. Lawmngaih sawm bang koih sangin khat bek koih in citak takin a zah sawm bangin na it theih ciangin nang a picing hi ta teh.